Tá mé mo chonaí I leabhcháin. Is brúchfhaile é in iarthar bhaile á clia. Is baile mór é le 3,000 duine an. Tá lán áisne mo cheantar. Tá tithe, pórcanna, scolanna, siopaí barbór agus siopaí grúgara, bíalinn, caféanna, leabharlinn, stáisiún na Nordaí, banc, sépéal agus tithe tórne. Tá ifig an dochtóra agus fiaclar agan freisin. Tá siopaí de gach sais agan sa sráidbhaile. Mar hampla tá siopa bústéire, siopa technoliachta, siopa seóidrí agus siopaí catharnachta agan. Tarraingt ullmharga an freisin timpeall an bhaile. Do na turasóirí tá óstáin agus lóistín agus bia agan freisin. Tá lán rudaí le déanamh do dhaoine óga agus tá annachchuid áis na spórt agan. Tá pórcanna pelle, cuairt na cisfeile, raon ratha, club na spórt, club óga agus gas óga an. Tá córas iompar feibhliú cuiseach má agan sa bhaile. Tá bus na hain go leor na cathrach agus go bailte eile tá congrach an. Tá gá stáisiún tréanach agan agus tá siad áisiúil má tá ag dul go leor na tíre. Fáib bháinna tá agan ná go mbíonn tógáil i gcónaí ar siúl. Cínte is rud maithe ach cílíonn sé go mbíonn obair ag dul aráis na háit na poiblí, agus mar sin is minic go mbíonn na háit na sin salach agus grána. Rud simúil fa mi cheantar ná go bhfuil an dreichiad is sinne in éireann agan, agus tá ceann na clubanna CLG is sinne agan sa chunta. Is é an rud is fearlann fa mi cheantar ná na spás na glasa. Is mallam a bheith siúil sa nádóir agus is féidir cleachta dhéanamh ar an amáineacht. Anús ar sin, tá sé iontas nach bhfuil an chathair ach leathar a chloig ag dul sóir agus an tú a congrach má haon tú siar.